Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, metung pu karing masanting a elementu at dake ning bie tamu, ya pin ing musika. Can you imagine life without music? If there are seven sacraments for our salvation, if there are 7 days of creation, we have also the seven notes of creation. So much so, kapamilatan da ring combination da ring pitung nota, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, makagawa tamung milyun-milyun a musika king bie tamu. My dear brothers and sisters, there are different levels of expression. Bang abulalag me ing kalamnan ning pusu mu, kaisipan at kaladua mu. You can express your feeling by saying it, or by writing it, or by texting it. A higher level of communication is poetry. You can say what your hearts contain by poetry. Mamuesya ka. Pero atin pang mas matas keng pamamuesya, ya pin ing pamagkanta. Ikanta me ing kalamnan ning pusu mu. Nya ngana San Agustin, "He who sings prays twice." Potang daralit me ing panalangin mu, dodoble ya timbang itang panalangin mu. Uling keng panalangin mu, potang magkanta ka, kayabe ing katawan, ing kekang pusu, ing kekang kaladua, ing kekang kaisipan. So tonight we have the Song of Mary. Itang ausan dang Magnificat. Ang puso ko'y nagpupuri sa Diyos, nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking Talapagligtas. Kaniting kaurasan, e mu ing katawan nang Maria ing magsaya, mabilug nang kaladua, mabilug nang pusu, pupurian ne ning Apung Ginu. And this is a form of prayer, to pray with our whole being, not only with our lips, but with our heart and soul and mind. Kasanting a panalangin. Potang you lift your mind and heart and soul to God. This is the Magnificat of Mary. At ini ing kayagkatan nang Maria kaniting kapitung aldo ning kekatamung simbang bengi. Magkanta tamu. Ing taung masaya, mandun yang kaduet. At ing taung masaya, mandun yang katerakan. So, potang masaya tamu, magkanta tamu. Nabingi pu kabang papunta ke Maniago, kayabe mi i Brother Nick, bang keta maging masaya ing pamaglakbe manibat Dawe anggang Maniago. Migkanta i Brother Nick at magkanta na la naman deng kayabe kung Knights. In the midst of the darkness, itang biahe manibat Dawe anggang Maniago, makapasno kapanamdaman, uling magkanta la reng kayabe. Nanu ing sangkan o bakit magkanta ya ing metung a tau? Number one, uling masaya ya. Potang mayan ka panamdaman, potang masaya ka, itang saya mu, ibulalag me king pamagkanta mu. Nya ing taung masaya, mekad matalusad ya dila para maglabit ya, para magkanta ya, uling mayan ya panamdaman. At sana ngening kekatamung panaun ning simbang bengi, very common la pu reng Christmas carols. Magkanta tamu king saya ning kebaitan na ning Apung Ginu. Ing tau magkanta ya potang sisinta ya. Can you imagine, lovers in the world have their own theme song? O siguru pu, ikayung talasawa, o ikayu sisinta, atin kang boyfriend o girlfriend, somehow, atin kayung theme song king kekayung love affair, king kekayung pamipaglolo, and the theme song capsulizes your love, your meaning of love to one another. So, keta minunang panaun siguru, deng very common theme song, "Dahil Sa'yo." O kaya naman, "Gaano kita kamahal, ikaw lamang ang aking iibigin magpakailanman." Can you imagine someone singing those songs? Potang damdaman me. It triggers beautiful memories in your mind. Itang theme song a ita, kagawa nang sariwa detang beautiful memories that you have experienced with one another. Nya buri yang kakanta, uling babalik na itang masayang oras ning pamiyabe yu bilang miasawa. My dear brothers and sisters, ngening panaun tamu, e na masakit ing maglolo, uling dakal ta na cellphone. Pero ketang minunang panaun, medyu masakit ing maglolo, nya deng aliwang lalaki, dadalan da keng harana. Sa gitna ng dilim at katahimikan ng gabi, ito'y pupukawin ng isang gitara at ng isang harana na nagmumula sa puso ng isang lalaking sumisinta. Bang ibulalag na ning metung a lalaki ing sinta na king metung a babai, uling istriktu ya, itatang na ning babai. At potang mipaglolo la, makalawe la ring kapatad ning babai. Deng lalaki, bang ibulalag na ing kayang sinta, magharana ya. O, e maka-excite, it must have been thrilling potang damdaman me ing lalaking magharana. Madilim ang gabi, tahimik ang paligid. Potang kaya magpasakali ing gitarista, damdaman mu na itang musika. Mibuklat ya ing awang. Tando ing dalaga, makatakap yang pamepe ing lupa na, suspense, magdala yang lampara. Aru mikapag-asa ing lalaking sisinta, uling atiglapan ne ing kayang sinta ketang awang, nung nukarin ating metung a lampara. Kabang magkanta ing lalaki, mamepe ne ing babai. Patse ginalo ing pamepe, api na ita, kursunada na ka. Patse migbabai ing pamepe king pusu na at mebilis ya, bilisan mung bagya, buri da na kang sagutan. At potang ining babai naman, patse ing kayang pamepe serang at tebak ne ing awang, muli na ka, delikado ka, pota tabakan na kang tatang ku, muli kang meto a bitis. So, my dear brothers and sisters, ing harana ketang minuna, it is the song of a soul, a lover. Balu yu pu reng aso, potang magbitaw la, magkanta la. Ing alulung ning asung mebigu king kayang pag-ibig, ipalwal na king metung a bitaw. Au! Mebigu ing asu, uling tampal sinta nang asu, tinuki ya keng aliwang asu, nyang magbitaw ya ketang alulung ning asu. Ang awit ng isang asong nabigo sa pag-ibig. Dahil sumama sa ibang aso yung sinisinta niyang aso. So, my dear brothers and sisters, ing pamagkanta, metung yang simbulu nitang metung a common experience na ning metung a balayan that express the deepest aspiration of a community. Balu yu pu, misan minta ku Amerika, atin Filipino community gathering. Kinanta de ing Lupang Hinirang, mengilabut ku, mipakyat ku. Pota palang kakanta ming Lupang Hinirang in a foreign land, balamu maglapo itang saya king pusu mu at maibuglung mual keng lua mu. It means so much to be a Filipino in a foreign land. Panamdaman mu ita, potang kakanta me ing Lupang Hinirang, ing national anthem na ning kekatamung bansa. Remember, Philippines, when we were united king EDSA 1, ing theme song tamu kanita, Magkaisa by Vernaliza. O kaya itang kanta nang Freddie Aguilar, Bayan Ko. Potang kakanta ta itang Bayan Ko, o kaya itang Magkaisa, we remember the spirit of EDSA. Nung nukarin misan metung tamu. The theme song of a nation seeking democracy and freedom from dictatorship. My dear brothers and sisters, ngening aldo iti Magnificat. Nanu ing theme song da ring bie tamu? Deng aliwa pu at kerakalan ing theme song da, masakit ing bie. Deng aliwa ing theme song da, ala lang pera. Deng aliwa ing theme song da, sangsing ampong problema. And there are many people, ing bukang bibig da, problema. Ing bukang bibig da, paginakit ampong sumbat karing karelang pengari. Ing bukang bibig da, kasakitan ning bie, ampong kasakitan ning karelang panamdaman king katawan. Can we change our theme song ngening simbang bengi? Nung nukarin deng kanta tamu, ampo reng bukang bibig tamu, sana aliwa ing kasakitan ning bie, nune ing lugud ning Dios, kapurian king lugud ning Dios. Kareng mangarakal a bage a gewa na kekatamu. Let our theme song be songs of thanksgiving. It's time for us to count our blessings ngening kapitung aldo ning kekatamung simbang bengi. When we count our blessings, then we begin to sing and see the greatness of God who is at work in our life. Atin ku pung kaluguran ing kayang bukang bibig, meron. Ita naman metung ing kayang bukang bibig, wala. Inya pin pane ala. Itang kaluguran kung meron kahit wala. Dahil pwede tayong gumawa ng paraan sa kawalan at kakulangan sa ating buhay. Today, let us praise the Lord with songs of thanksgiving. Tonight, let us count our blessings because we are all blessed by God with so many good things. Purian ta ing Dios. Pasalamatan ta ing Dios. Let us fill the silence of the night. Kapurian, kapasalamatan king Dios. Kapasalamatan karing kekatamung pengari. Kapasalamatan karing kekatamung kapatad. Kapasalamatan karing asawa yu. Kapasalamatan king kabiayan yu. Kapasalamatan king pamag-aral yu. Let us count our blessings. Salamat comes from the word shalom. Potang biasa tamung magpasalamat, there will be peace in our hearts. E tamu sana pantunan itang ala, nune pasalamatan ta ing Dios nung nanu ing atin. At yan ing kekatamung pisulu-suluan, aliwa itang ala, nung nanu itang atin, at nung ninu reng atyu. And as we say our thanksgiving to God, this will be our Magnificat. Purian ta ing Dios karing makapagmulalang bage a gewa na karing kekatamung king upaya ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu mi daun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ngeni ing misteryo ning kasalpantayanan.